Tinanggo thagai bo dani bagai chini borok ni bagai bo samu khlainani muchung jago hne khe bo ani bagai wana ma singsa ko gya surprise ngani ko boya je botini khoroksa candidate ngai tiprani ngai bo puchamani ang jotono no koyo bini pal ngai bini tonghnai colleague hne mano jang music industry wo jang khorokni no rubur chap kha chap mong bini colleague ngai bini pal ngai bini bai ngai norong jotono no koyo te angni ji common norokhaino common public ngai norong jotono no koyo bono apply ngai ti shadi bono vote ready te bono support khlai di Recap mungtang sanong ni buskang recapan na. Recap mung bubagra ni ajay mani shalo sanamjak mani. Recap mung khanajak nong khanana ro. Balai-balai kembali baru menang suku ini